na so prequis nakabay ima. Sagip ko narin-narinaw na siya, hindi pililan-lilang sa itong mga lumatabangan sa amin. Adi me di kurmat nagdi pililan-lilang si kibay sura. Aso pamilya mo ni nagdi ang kaya si bay ima. Sakat na pamamakin ni sa tengkakan kuman sa sudi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
ta cho bất tế bởi ya piti lai na đi tao de mas so sung tena ta đi na đi mam pa pang ka saya to pa sami ya kana so na so si so wan ta pa so ra na di ka ra namarani pure bulan sakadi puri nate antakano sesuri kakadi mapane bayai tanto edi ngano sabna persaya